Tentang rencana pemerintah pusat yang akan menempatkan empat batalion TNI Kajhu. Ini masih rencana, masih rencana. Nah, rencana ini akan menjadi kenyataan kalau tidak ada aksi penolakan. Peu kheueh seb ngon penolakan dari masyarakat saja? Enggak. Han seb ngon cuma penolakan dari civil society, dari ormas, dari mahasiswa, dari masyarakat bawah, han seb. Penolakan ini juga harus datang dari pemerintah Aceh itu sendiri. Tapi ingat. Tujuan awak droeneuh apa iya? Apa apa iya nurang? Hana peureulèe kamoe laén. Tapi kan kalau disahkan di pusat kan? MoU dah disahkan, dah perjanjian. Nyang dah sahkan tu. Pasukan batalion TNI ka itamah, awak droeneuh plueng tanyoe nyoe, Teungku. Anggeut tamita strategi. Kiban tapeugah teuma nyang geutanyoe bak Indonesia. Beuna nyan dipeugah batalion, Teungku, na cerita perang dengan beudé, Teungku. Nyoe cerita perang pikiran nyoe, perang pikiran nyang penting, bèk perang ngon beudé, perang meunurot, perang. Anwar, awaknyan dipeugah batalion, tanyoe pih tapeugah batalion, tanyoe deungon cara droe teuh. Bèk tamuprang lé. Jinoe tapike deungon pikiran. Na cara prang pikiran jinoe, bèk prang lé ngon beudé, bèk maté rakyat. Prang pikiran ban cara. Nyan enteuk, nyan enteuk. Tugaih panglima, tugaih presiden. Kiban nyang akan geumainkan. Semoga ureueng droeneuh nyang rakyat hana galak prang, preh merdeka tu. Ha, bèk karu-karu. Nyoe ka Presiden Aceh keu lhèe nyang cok keubijakan. Ureueng droe tinggai teurimong. Oh, hana galak, meuseu rakyat peugah neuyue prang, tatimbak bak aki, payah plueng cit. Kiban hana galak. Tak cok rumoh lagi. Ha, cok rumoh, payah tatimbak bak aki, tatimbak pintu-pintu kan, dia gabung tu. Kiban hana galak. Ya, betul, ya, nyang ka perintah. Watèe ka meugong-gong hai ya. Ha. Bèk mayang. Inoe jeuet hana galak. Watèe ka meusu galak keudroe. Yang penting tuntutan tanyoe dipenuhi mantong. Ya, bèk lé tamuprang. Ha, meuhana tamuprang kiban cara hana penuhi. Siapa ni ya juk merdeka dan tuntutan tu merdeka apa ni ya juk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berarti jinoe kan i luwa ka bergerak. Ha. Jadi lagèe tanyoe i dalam nyoe peue tadong teuma lom. Kon meunan. Ya, dan pun lagèe awak i luwa pih bergerak jih sidroe pun hana mungkin meunyoe hana bantuan dari tanyoe rakyat. Kon meunan. Ya. Jadi menurut saran dari lôn, untuk dipeunyata lom dek awak idéh nyang di luwa, jadi peu kheueh na pakat lagèe uroe Jumat nyoe tajak u Banda ataupun tadong mandum bak jalan, tapeuleumah bendera droe teuh, tamat bendera droe teuh meunan. Nyan kon dari anggota KPA, kon dari anggota nyoe anggota jih, mandum rakyat. Nyan kon kepentingan dalam saboh-saboh kelompok. Nah, kepentingan mandum tanyoe rakyat. Keu meunan dari lôn, Pak Pres. Dah, hana jak rakyat keuneuk jak u glé, jak u blang keudroe, meuhana peumimpin Teungku, meuhana panglima prang. Pani dah kira lagèe tarun aneuk manok ijak keudroe, jak, jak. Meuhana tatimbak aneuk aki padub droe, pane ajak. Dikira jeuet galak-galak jak rôn-rôn ureueng. Gob teungoh jak u glé, gob teungoh jak pasoe token lampu gob. Beutôi, beutôi lagèe Teungku Syaki peugah. Ji meunyoe hana panglima malam nyoe tapeugah, meunyoe ka idrop. Cara seumiki. Kira rakyat nyan sidroe gobnyan. Yue jak, jak, jak. Atur strategi lé ngon keukuatan, baru tapeujak buet preh peurintah. Mudah-mudah seumiki. Ku presiden. Oh, tak ngeri. Ngeri that awak cok merdeka. Hai, meunyoe ka tajak ramé-ramé, pane na lom lé. Pane adong. Hana tatimbak ni aki lé padub droe. Pane ajak. Idrop tu, bah. Idrop tu, idrop tu. Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet tajak hana panglima. Presiden Aceh deungon gata strategis. Galak-galak ai peugah haba. Hanjeuet lé jak meunan-meunan lagèe nyang ka-ka nyoe. Nyoe jak payah beuna cara baru, payah beuna strategi dari komando tertinggi nyoe nah. Jadi beuna strategi, beuna momen nyang teupat, bèk singoh lôn singoh di Jakarta. Singoh ka acara di Jakarta. Koordinasi gohlom na. Ureueng timbak aneuk aki untuk ureueng jak gohlom na. Ureueng luwa nanggroe hana teubukan nyang saban. Kiban cara keuneuk ajak. Jadi bèk mudah meunan Teungku Pri Aceh. Nyan kaya sak ié lam punggong droe dua droe lhèe droe nyan. Ka meunan cara cok mereka. Kon jak rhon ureueng jak, jak, jak. Peue lagèe nyoe jak hana jipanglima, meunyoe hana peumimpin, meunyoe hana koordinasi, hana troh ureueng. Nyoe payah takeureuja sama ngon ulama lé, payah takeureuja sama ngon santri lé, payah takeureuja sama ngon teuntra-teuntra droe lé. Bèk singoh uroe Jumat jak-jak. Kon dilhap cara seumiké. Neu ka di yue jak-jak bak simpang KK, 10 droe troh ureueng. Padub droe jak-jak, jak-jak nyan. Jadi bèk han meungerti-meungerti lam peujuangan. Maka lôn peugah ureueng droe nyang hana muphom, deungoe presiden. Deungoe kuatur strategi. Nyang penting Aceh beumerdeka. Merdeka. Bèk kira mangat-mangat iji. Takbir. Wani hai yue jak ureueng jak-jak meunan. Nyoe hana yue timbak lé ureueng padub ngon aneuk. Ya, beres, beres, beres. Jroh, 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 jroh. Merdeka. Merdeka. Meunan iji. Bèk panas, Pak Pres. Nyoe kan diskusi. Oh, presiden otoriter. Nah. Meunyoe salah-salah nyan kuikat gaki na dari ulèe lé kudeh u Sabang, kutarék. Ya. Presiden kan harus tegas. Kemudian, tegas. Presiden harus ada garis. Man, duek presiden laén, na nyang beuhe. Hana. Beutôi. Cit peuleumah igoe lé Pak Pres. Tegas lah. Kan cilek-cilek dah. Ya. Iya, ke. Ureueng hentik peugah. Dikira lagi jak lét bui, beungoh teuma jak, jak, jak. Otak ngeri. Otak ngeri até seumiké. Nyan neupeuék Teungku Helm Biru sidroe teuk, Teungku Presiden, Teungku Helm Biru. Na bangku saboh teuk. Nyan ban tingkat cara seumiké, ék meuteumé merdeka meunan, mudah meunan. Jak, jak. Penting ikhlas. Han sép ikhlas Teungku lam merdeka. Han sép. Tantang keu jak meulot, tantang keu jak meulot. Ilôn jeuet keu teuntra mantong Pak Pres, ya. Ya, jeuet keu teuntra mantong. Pokok jih meunyoe ka peugah adek Pak Pres. Beurangkat, beurangkat. Ya. Ya, so, siap. Helm biru, helm biru. Hidup mati untuk Aceh, ya. Aceh jeuet peuék roh, kon jeuet peuék. Ilôn han jeuet lom peuék lé, ya. Pakon biasa jeuet. Hom. Kau han jeuet ipuéh gob ba ku lagi. Helm biru. Ha. Hana nyoe ureueng preh-preh merdeka mantong. Peue tapi helm biru. Hana, hana. Nyan awak rah pingan na, Pak Presiden. Ha, nyan awak preh merdeka mantong. Kira so dia pui. Belaan keureuja, meunan tayue keureuja, meupeugah hai jeuet keu ban cara merdeka nanggroe. Dalam tayue keureuja, ipeugah mantong hai jeuet, kayée ipeugah idrop nyan tu, pane ya drop tayue na salah pun ada meulheueng jih. Ya. Oh. Mantong, ngon awai mantong, mantong jeuet droeneuh. Ya, lanjut. Sejak cara jalur hukum ni. Atau ku hapus keulayi berarti lé. Ah, na hapus keulayi, na pasoe keulayi baru jeuet. Jadi nyang pada inti jih uroe nyoe Teungku Free Aceh, nyoe memang buet nyoe han jeuet tapeutrép lé. Itanyoe tapeugah droe teuh nanggroe. Tapeugah droe teuh nanggroe tapi hana presiden. Nyoe memang han jeuet peutrép lé. Payah cok pulang ata awai. Sabab ata nyang kana nyan, nyan ata ka gagal. Cok strategi laén. Ya, nyoe ukeue nyoe memang payah tarubah mandum nyoe Teungku Free Aceh. Lambang-lambang payah tarubah. Sabab pakon, nyoe ata awai ka gagal nyoe, hana pro bangsa, hana pro rakyat nah. Lambang bu teuma. Oh, meunoe aduen, Teungku. Lambang bu man dan bu. Hai, enteuk tadu pakat enteuk deungon Munas na nan Musyawarah Nasional kan? Musyawarah Bangsa, Mubang nan jih. Bèk Munas, nyan kon di NKRI, Mubang, Musyawarah Bangsa. Ha, enteuk nyang tugaih kabinet tu, tugaih kabinet. Ha, tugaih kabinet. Tugaih teuntara muprang, keumudian, Presiden. Ya, tugaih teuntara muprang tu, di teuntara tunduk kepada panglima. Bèk na tamong troh bak presiden, kuturi neuhan tu, penting uroe muprang. Nyang kuturi, nyang Menhan tu kuturi. Nyang nan, meunyoe nak meurumpok lôn, ka rhot neutimbak lôn, lôn tu bacut salah kujaweueb. Nyan Jeki ka lagèe lagu awai ti, bukan nyoe teuntara, nyoe politik lé, weh, pat soe lampang, kok udeb-udeb batang tamam. Aci lagèe nyan tugaih memang kiban buat risiko jeuet keu teuntara, man jeuet keu presiden mantong. Teungoh tamam kai kok udeb, pupap leumo lom. Wah, jeuet politik, bukan nyoe teuntara, jeuet politik, wah. Teungoh mangat tamam udeb kai, putreun udeb koh, weh, kheun. Hai meunan cit meunan iji, cara teuntara meunan tugaih jih. Watèe neutamong politik, bèk lé jeuet keu teuntara. Tamong keu peue laén. Man, bèk na tamong teuntara, meunyoe droeneuh ingin politik. Lanjut Teungku Espen. Ci bri penerangan lanjut Teungku Espen. Ideologi. Göt laju jih lé. Nyoe kan ka mukoh tanyoe, ban lôn woe nyang mé, aneuk miet that dah. Jadi ban lôn woe meutanyoe. Jadi, lôn tamong laju, lôn ék keunoe. Jadi hana jih lom. Oke, silakan. Nyoe deungoe keulayi lé mandum han. Deungoe keulayi lé mandum. Ha, nyoe deungoe keulayi lé mandum. Jadi sabe-sabe lôn peugah, geutanyoe nyoe na dasar peujuangan nyoe. Watèe Wali geucok peujuangan na dasar cit. Karena kekecewaan Daud Beureueh nyang dipeumeu'en-meu'en di Soekarno. Nyan dasar. Nyan dasar Wali geupeubloe peujuangan karena geuanggap nyoe memang ka jizalimi bansa teuh, terutama gurèe gobnyan. Tôb miet rimueng bèk rhot u yup teuh. Tôb miet lé teungoh lôn peugah haba. Oke. Ha, nyan dasar. Ha, maka kemudian Wali geulanjutkan perjuangan deungon geupeugöt bendera laén. Bendera alam peudeueng. Meunyoe watèe masa Daud Beureueh, kemungkinan mantong geupakè bendera NIRIA, Republik Islam Aceh. Ya kan, lôn hana kuteupeue kiban bendera peue keu alam peudeueng pakè lé peue nyan dah. Itu coba ka takontrol kembali, taikuti kembali. Baru kemudian Wali geupeugöt lah deungon simbol bendera bintang buleuen nyang geukheun bendera perjuangan. Ha, ternyata berdasarkan tokoh pengamat politik, struktur daripada perjuangan negara nyang Wali peugöt nyan, nyan dianggap hana na keupastian peue nanggroe nyan sebagai nanggroe republik atau peue geupeugöt lé Wali peue keu nanggroe kesultanan. Mantong meungambang ternyata. Maka untuk tabahan tajak u luwa nanggroe, menurut pengamat politik, nyoe hana tacok pedoman, nyoe tapeugah cerita lé bacut. Bahwa ketika geutanyoe taajukan saboh-saboh perjuangan, maka itu harus jelas konsep perjuangan itu sendiri. Apa negara berbentuk republik atau negara dalam bentuk, apa kheun, kesultanan. Maka nyang keudasar ternyata, Wali hana mendapatkan sokongan di internasional. Wali hana mendapatkan sokongan. Walaupun Wali dengan segala upaya na geupeugöt kunjungan-kunjungan non formal, non formal dengan negara-negara. Tapi kemudian dari pihak generasi Wali lom hana lé nyang melanjutkan sampai Wali ka tuha. Maka singkat cerita, kemudian terjadilah tsunami dan dijadikan tsunami nyan keu alasan untuk berdamai kembali dalam NKRI. Jadi singkat cerita, bendera nyang baroe nyang jeuet keu bendera perjuangan, uroe nyoe ka jeuet keu bendera menyerah dalam MoU Helsinki. Nyoe harôh tapaham ilèe. Ketika uroe nyoe talanjutkan perjuangan Presiden Aceh keu lhèe melanjutkan perjuangan, peue keu layak tagunakan bendera nyan, enteuk akan tadiskusikan. Tapi meunyoe memang layak, ya talanjutkan dengan bendera nyan. Tapi ketika enteuk taikuti dengan segala sumber-sumber terhadap cara berjuang, mungkin jeuet tarubah bendera lagée peue nyang dipeugét lé RAD, Republik Aceh Darussalam, na lueu na bendera baru nyang dipeugét lé awaknyan. Bisa saja. Baru tapeugét manifesto Presiden Aceh keu lhée nyoe, bentuk peue negara tapeugét. Ha, bentuk republik atau bentuk komunis atau bentuk peue mantong. Payah tapeugah. Baru setelah merdeka singoh, baru jeuet tarubah. Peu keu sultan, peu keu republik, jeuet. Tapi untuk tajak mita sokongan ilée, beuna keupastian ilée. Peue bentuk negara nyang akan tapeugét. Jadi nyan nyang harôh neupaham. Maka dalam konsep Presiden Aceh nyang keu lhée, atau nyang kheun ide, gagasan, pikiran, dan untuk mendapatkan tujuan yang kata gabungannya nyang kheun ideologis. Ha, maka ideologis wali nyan ka gagal untuk menuntut merdeka. Tapi yang berhasil adalah menjadi bahagian daripada Indonesia lewat MoU Helsinki. Nyoe harôh neupaham. Maka uroe nyoe cita-cita kemerdekaan jeuet talanjutkan lé geutanyoe. Barangkasoe jeuet. Peulon, peulon, soe nyang beuhe, soe nyang carông, soe nyang mampu. Soe nyang punya jaringan. Uroe nyoe lôn beuhe 20 thon kupreh hana ureuëng cok. Uroe nyoe lôn cok secara nyata. Bék enteuk nak reubot-reubot cok lom watée ka lôn cok. Harôh neuikuti. Meunyoe hana neuikuti, kutimbak bak gaki. Karena enteuk lôn akan lôn bentuk kabinet-kabinet dan lôn bentuk panglima perang. Jadi nyang ikut-ikut mantong, nyang setuju-setuju mantong. Nyang penting tujuan kali nyoe beumerdeka. Nyoe nyang harôh neuphom. Maka lôn peugah neuék keunoe bék na dawa. Meunyoe dawa ngon presiden, kiban cara ilée? Ngon presiden droe nak dawa, kon neupreh informasi pajan revolusi, pajan tamuprang. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang. Lanjut. Ka lom ka eu lé. Ika eu lé ngon awai. Nyoe ban utak i kuto hel biru nyoe. Teungku Presiden meunyoe that meunyoe lôn ap, göt that yo meunyoe lôn ap. Sang-sang kon ureuëng beudé lhée krek sajan yo keu jih. Nyan meunan model ék kuapeue ék ngon awai. Nyang peugah nyan keu model meunan ureuëng. Sang-sang kan jih nyan na lhée krek beudé sajan jih. Pike lhée, adak na pih lhée krek, pike pih ka seulama udeb pih. Ureuëng ulo-ulo, ureuëng ulo-ulo nah. Nyang keu, ilôn ka lôn kupeugah, ilôn kong ka, ilôn ureuëng insting tinggi that. Maka geuboh lôn nan di ureuëng chik lôn sufi. Siap. Ha? Siap. Sufi. Jadi beunrupa nyang droe. Dalam neupeugah kuteupeue peue nyang keuneuk Nyang meunan ukuran presiden. Cuma hana peue kuat buktikan nyan. Beuneuh, nyang kalau neupeugah kuteupeue. Ha, bah, meunan ukuran. Lanjut. Widya Jaya. Oke, Zaki. Tapi meunyoe bagian bendera bék lé taubah, Zaki. Nyang bendera nyan memang ka ithée, lagée nyoe rat pi, bagian pi peugah bendera baru nyan, kon baru Android sagai turi bendera nyan. Dalam MoU. Ituri that nyan. Meunyoe untuk dituri dalam saboh jurnal di badan PBB nyang gohlom. Di gohlom nyan. Nyang beuneupham Teungku Pidie Jaya. Ha, meunyoe untuk ituri bahwa bendera nyang peunah tameunyeurah, nyan Eropa iteupeue. Nyan Eropa iteupeue. Ha, meunyoe tapeugah uroe nyoe ka ituri bak mata donya nyang gohlom. Karena selama perjuangan Wali Teungku Hasan Tiro, bendera nyan gohlom itamong lam ruang PBB lagée peue nyang Teungku Fajri peugah nyan, nyang gohlom. Nyang beuneupham lé ureuëng droe. Bék keu galak-galak keu haba mangat. Peugah haba meunan cerah, meunan beukah, meunan realita nyang teujadi. Meunyoe bendera lah peudeueng Teungku Zaki ka ituri kah? Nyan donya iteupeue. Ah, nyang keu nyan. Nyang ilôn geutak-geulang nyan. Okey, anam deh, ilôn neupeudeh pendapat pun ka lôn peugah pun. Peue keu layak tapeutheun nyan, ka meunan, peue keu hana layak. Nyan teuk tugaih presiden. Lagée tugaih wali. Ha, meunyoe hana ikot geupeucat saja, Doktor Seni geupeucat, ya kan? Harôh ikot tundok nyang otoriter. Nyang penting tujuan Aceh beumerdeka. Jadi bék ragu-ragu ureuëng droe. Meuhan cok presiden keudroe neuh. Cok presiden keudroe neuh. Meunyoe memang hak, meunyoe galak untuk mengatur-atur konsep. Ié meunan meujeulaih, tapi ka kupreh 20 thon. Hana lom na ureuëng beuhe. Lanjut. Pak Pres, berarti lôn kutron lé Pak Pres, berarti aku sampaikan lé penyampaian lôn bak rakan-rakan mengenai perjuangan Aceh ke depan. Dan lôn pih kulakée posisi nan man, hana kulakée, hana neupeugah posisi lôn. Lagèe nyan. Ya. Ha, man meunyoe jeuet posisi lôn, lôn neupeuduek inan bagian mat péng inan. Ya. Kusetel mandum. Lôn lakèe di Pak Pres beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meudroe hai pike, hai wajah hana jeulaih, péng lakèe mat. Kok ngeri-ngeri that ureueng. Dikira jih lakèe-lakèe meunan tok. Kok that ngeri-ngeri gaul Aceh. Umpung péng lakèe mat nah. Ada tak wajah kan? Hana cocok ye ma péng-péng lakèe. Kan ngeri that. Awak tak isi péng. Dikira ngon presiden jih moyang-moyang jih. Jih moyang lagèe jih moyang-moyang. Hanjeuet. Meunyoe lôn ilakèe meusti kan, lôn adalah ureueng mat péng Akmal. Meusti kan na neutri na deungoe nan Akmal kan? Na deungoe? Na, na, na. Ha, meusti jih nyan itunyok jaroe. Nyan hana payah itunyok. Taron laju mat idahkeun. Kana péng droe itu teubiet. Nyoe tanyoe wajah dah hana jeulaih. Eh kan? Dia bajèe hana tapakèk. Eh kan, teumpok ka péng lakèe tugaih. Nyan kon mulok-ulok kheun. Lanjut lagèe lom keunoe. Lanjut pih jai. Iro bèk jantong bèk leumo meunyoe ngon presiden. Nyoe presiden. Bak ya peugah lakèe mat péng meuri that ureueng deuk. Ada ngeri-ngeri Teungku Pidi, agak that gawat Allah ni ureueng cok merdeka. Ada lakèe mat péng, eh. Wi keu Dargo, watèe dimat péng, ka meukeut-keut jaroe presiden. Meukot-kot, meukot-kot jaroe. Nyan dah jimat péng, otak ngeri-ngeri. Ka tapeugah Teungku Dargo, ureueng droeneuh nyang hana itamong di dalam kabinet, neupreh merdeka mantong. Bèk na peusakét ulèe droeneuh. Ha, bèk na peusakét ulèe. Keucuali ka lôn peugah droeneuh panglima. Kan lôn ulang-ulang kalimat.